Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni tapangani like, share video ikuti anthu ambiriso ayionere ndipo mupereke chiganizo chanu ku comment section. Ndikuwuzeni ichi, ENOCK CHIHANA uja osazamuphwekesa, ndipo ENOCK CHIHANA simunthu chisawawa ndipo samaopa munthu. Ndio iwali biza akuta wakula wakula ndio okalamba kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala tifuna akaleme ku munda wa munthu tifuna akaleme ku munda wa Chakwera akachite ganyu kwa Chakwera. Inu ya accomplished constitutional lawyer kwa America tinali limodzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani, ndeti dendaula kapuku achabechabe. Bwana, gwirani ntchito ise tilipo. Kuyambira kunsanje, ukafika kuchitipa, kunchinji kulikoma. Tonse, amene tinapita kusikelo, ndumakwana makeji, sinafunthepo tukupangani ndosi kuti ndinu presidential candidate wa DPP ndi afford. Komanso a running mate ndikugwirani dzanja, bwerani apa. Ndanena kale ntchito yanga ni express, dikirani tigwirepo ntchito kuti Chakwera amve uko. Mayiwa ndio bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa yoti ali ndi experience, boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunge bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi, takulandirani, andife tikuthandizani, zikomo kwambiri. Ntchito ya ine pasani 2 minutes. Pasani 2 minutes timalize. Chifukwa ndifuna kuti ndi adzutse a running mate, komanso bwana atilankhule. Chomwe ndimafuna ndikulonjezeni bwana ndichi, inu musavutike ndi kampeni. Inu bwana kadyeni somba kumangochi, ntchito itisireni ife tigaule. Tisireni awa mmadandaula nayo ni size zathu zaife, tithana nawo. Kayamapha tithana nawo, kayamaba tithana nawo, kanyankhanza tithana nawo. MCP nifuna ndiakumbutse ichi, ndikudziwa amene ndikulankhula pano agulira bando anthu kuti azitukwana. Ine mkama nitukwana kwambiri mpamene nimagwetsa boma. Ndifuna nene ichi, MCP mudziwa kuti 1993-1992 tupita ku referendum, nkhani inatuluka kuti MCP tipange ban. Amene anakuombolani kuti chipani chanu sachipange ban tinalifa afford. Chifukwa manena kuti chipani chapha anthu ambiri, chisakhaleso chipani chifukwa ise terrorist group. Ndiye titakhala pansi nena kuti iya itabweretsa matipate. Ngati tabweretsa matipate tivomereza aliyense, koma inali mistake. Ndiye inuyo msaganize kuti
popeza zipani 9 tinakuyikani mboma, mmodzi mwa iwo tinali ife ojiya kuti basi ya Chakwera idzadze. Titaona kuti apa palibe zinthu zenizeni tinatulukamo. Your Excellency, tigwira ntchito. Musadandaulenso tigwira ntchito. Ma Vice President dzukani. A Secretary General dzukani. Ma members a National Executive onse afodi ndi DPP dzukani. Pali mphwempho apa? Pali mphwempho apa? Ine sinapengepo misala, khalani basi. Ine sinapengepo misala, usapota zinthu zopanda pake. Komanso agogo aine analifumu Chief Mas. Anandiuza chinthu chimodzi, kuti akuluakulu ni ndambo mozimira moto. Moto woyatsa Chakwera, kulibeso dambo lina omapita munthalika. Kulibe. Tinyamata yali bize kunena zoti munthu wakula osangogwesa bwanji omwe wakulayo. Mukumopa atu muli bize kutuma zigawenga, kupanga zinthu zosakhala bwino, kusokoniza dziko lino la Malawi mene munasokoniza 2020 ndi chilimo. Koma Malawi akufuna wokalamba omweyo.